Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗ Раҫҫей студенчӗсен кунӗ. Теприсем ӑна Татьяна кунӗ теҫҫӗ. Ҫав кун православи тӗнне тытса пыракансем Ҫветтуй Татьянӑна асӑнаҫҫӗ. Вӑл студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Шӑпах ҫакна шута илсе правительство ҫуртӗнче Татьянӑсене республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисене пухрӗҫ. Пӗр вырӑнта 29 Татьяна. Чылайӑшӗн ячӗ кӑна мар, ашшӗ ячӗ те пӗрешкелех. Кашниех илемлӗ, пуҫаруллӑ, хастар тата маттур. Татьяна Назарова, сӑмахран, пултаруллӑ вӗрентекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендине кӑҫал пӗрремӗш хут илме тивӗҫ пултӑм, палӑртать Татьяна Юрьевна. Ҫакнашкал стипенди илме питӗ пысӑк чыс маншӑн. Мӗншӗн тесен уна илме питӗ нумай тӑрӑшас пулать. Виҫ ҫул хушши эпир тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнтӑмӑр, тӗрлӗ семинарсенче, вебинарсенче хутшӑнса пытӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак стипендине илме эпӗ шутлатӑп пысӑк ӗҫ тунӑ. Стипендине илме тивӗҫнисен шутӗнче Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗнче вӗренекен Татьяна Яковлева та. Вӑл Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗсем акцинче палӑрнӑ. Раҫҫей патшалӑх паллисене тӑххӑрмӗш класс хӗрачинчен аван пӗлекенни ҫук пулнине палӑртмалла. Татах эпӗ пирӗн шкулти вокальный ансамбль песенкӑра тӑратӑп. Эпӗ унта первый класранах ҫӳретӗп. Эпӗ унта сольный те юрлатӑп, вокалта та юрлатӑп. Эпир тӗрлӗ конкурсра участвовать тӑватпӑр, выигрывать тӑватпӑр, призовой местосем занимать тӑватпӑр Всероссийский международный конкурссенче. Татьянӑсем юрӑ-ташӑпа кӑна мар, спортпа та туслӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче вӗренекен Татьяна Чернова ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн ылтӑн паллине тивӗҫнӗ. Ҫапах та Татьяна спортпа кӑна пурӑнмасть. Юлашки ҫулсенче эпӗ район этапӗнчи олимпиадӑсенче мала тухма пултартӑм. Кашни ҫулах республика шайӗнчи конкурссене хутшӑнатӑп, призлӑ вырӑнсем йышӑнатӑп. Эпӗ юнарми членӗ, хамӑр шкулта УСШ активне ертсе пыратӑп. Татьяна Матросовӑна вара чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Тӑван чӗлхене ыттисене вӗрентес тӗллевпе вӑл «Чӑваш арчи» проект пуҫарнӑ. Вӑйӑ мелӗпе ачасем, студентсем тӑван чӗлхене ӑша хываҫҫӗ. Конкурссенче хутшӑнса кӑна мар, волонтер енӗпе те питӗ хастар ӗҫлесе, ҫавӑн ырӑ ӗҫсем туса ҫӳресе, ҫынсене пулӑшса ҫак стипендие илме хама валли ҫӗнтерӳ тесе каламалла кӑна турӑм. Пухӑннӑ Татьянӑсенчен тӑваттӑшӗ кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсене асӑнмалӑх парне парса саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.